Di na ina ti nan pe, day a tho na ti nan pe. Ngay mo sa ding na ko in kapan sa kung Yesu paten nan ran lung wat na rang e. Se om lay dam na nan pe. Dil ding then ka hip thay na he nang dong ni. Boy ba nang long sớt rẹp bơi hết na to năm mươi ăn lâu là cái mi sang khi nàng xa ở cùng là na ông nắng nó a ta bọc hầm kề rê ông nó hình na nắng quê khê nắng kề bọc hầm là ni Di na ina ti nan pe, day a tho na ti nan pe. Ngay mong sa ding na ko hiu ka pang sa kung Yesu ba then nan ran lung mat na rang e. Se om lay dam na nan pe, di ding then ka hiu thay na he nang dong ni. Yeah.